One man wey name Lazarus, wey bin dey na Bethany, bin sick. Bethany na the town wey Mary and him sister Martha bin dey. When Jesus yeri the word, e say, "This sick ya no go make Lazarus die. This sick wey e sick na for make people see God in power and praise am, and that go make mortal man in pikin get praise." But for all that, wey Jesus yeri say Lazarus sick, e tap two more day for the place wey e bin dey. After the two day don pass, na him e call him learning boy dem for talk to dem. E say, "Una let we go back na Judea." Jesus talk something more. E say, "We padi Lazarus lay down dey sleep, but I go go wake am." So Jesus tell dem plain one say, "Lazarus don die, but I gladi wey I no bin dey. That go make una learn for believe. Una let we go to am." When Jesus reach na Lazarus in place, e find out say dem bin don bury am four day. When Martha yeri say Jesus don come, e go na door go meet am. But Mary e no comot na door. Martha tell Jesus say, "Master, if you bin dey na ya, we brother no bin for die. But I know say now now sef, God go give you anything wey you ask am for." Jesus say, "Martha, you brother go rise from him grave, e go get life back." Martha say, "I know say himself go rise from him grave the last day when all man go rise from the grave." Jesus say, "Na me dey make people rise from the grave, and na me dey give dem life. Anybody wey believe for me go still get life. Elect sef, e don die. Anybody wey get life and believe for me no go die again. You believe that?" Martha answer say, "Yes, Master. I believe say you na the Messiah, God in pikin, wey for come na the world." After Martha don talk that, e go back go call him sister na corner and tell am say, "The teacher don come and e dey ask for am." When Mary yeri that, e grab go meet Jesus quick. Jesus no bin reach na the village yet, e bin still dey na the place wey Martha bin meet am. When Mary reach na the place wey Jesus bin dey, as e see Jesus so, e fall down na him foot and say, "Master, if you bin dey na ya, me brother no bin for die." When Jesus see how Mary and the people dem sef wey bin dey with am dey cry, e feel am bad bad. Jesus ask dem say, "Whosai una bury am?" Dem say, "Master, come look the place." Jesus cry. The people dem say, "Oh yeah, you kin see say e bin like Lazarus bad." But some pan dem say, "Jesus wey bin dey mend dem blind eye people, not so? Well, e no bin for make Lazarus no die?" Jesus feel sorry again. So e go na the big stone grave. Stone bin dey na the domot. Jesus say, "Una pull the stone wey dey na the domot comot." Martha, the one wey die in sister, say, "Master, this place go smell bad because e don four day now since dem bury am." Jesus ask Martha say, "I no bin tell you say you go see God in power if you believe for me?" Dem pull the stone comot na the grave domot. Jesus look up and pray say, "Papa, I dey tell you thank you because you dey answer me when I pray. I know say you dey answer me all time, but I dey talk this word for sake of dem people here wey team up so, for make dem believe say na you send me." When Jesus don talk that, e hala loud one, "Lazarus, come na door." As Jesus talk that so no more, Lazarus comot inside. Him two hand and two foot bin tie with white pieces, and white pieces bin wrap round him face. Jesus tell the people dem say, "Una loose the pieces dem wey dem take tie am, make e go waka."